12 bin yıldan biraz daa uzun bir süre önündä yıkıcı bir katastrofanın vakıdında gördüümüz benzär diişikliklär oldu, angıları biz bizim zamanımızda göreriz. Bu olaylara Alleröd ısınması hem sora da Geç Drias buz tutulması denir. 12.800 yıl geeri global sıcaklıklar sadecä birkaç yıl içindä 15 gradusa kadar üüseldi. Birdän buz parçaları çoyu eridi dä, dünnä tam bir buzun perioduna çıktı. Da sıradan aşırı sel hem katastrofalar, büük deniz seviyesi üüselmesi yaşandı. Bu sırada Golfstrim dä şindi olduu gibi durdu. Kanzas universitetindän bilim adamnarı yaklaşık 12.800 yıl geeri bizim planetanın onda birini kaplayan dünnedä dev bir yangın ortaya geldiini söleerlär. Başka aaraştırmacılar da 12.000 yıl geeri Sibiriyanın büük yanardaanın çıktıını olduunu söledilär. Hem dä şindi süündürülämeyän daa da büük ölçüdä yangınnar var. Sputniklerin görüntülerinin analizä görä, bilim adamnarı 10-13 bin yıl geeri bilinän en büük kum tepelerindä Sahara çölündä hem bölgelerdä oluşmuştu Geç Drias sırasında lüzgarların büük gücünün gösterdiini bulmuşlar. Grenlandiyada gelän buz çekirdeen özleri hem Alyaskaya işlemelerä görä, bu vakıtta lüzgarlarda kısa süresindä bir artış da belli edildi. Şindi Driasın bitki zamannarda olduu gibi dünnedä dä hep ölä olêr. Lüzgarların, büük lüzgarların, tayfunnarın nasıl güçlendiini, hepsi kasabalarını nasıl erlä bir ettiini göreriz. 12.000 yıl geeri döngü diişimi sırasında güçlü seysmik aktivi vardı. Bu radiokarbon analizi belli oluşturan ya da sıra Geç Drias döneminin paleogeografik rekonstrukţiyaları olduunu sölendi. Hem o zamanda 12.000 yıldan daa uzun bir vakıt geeri, tıpkı şindiki olduu gibi, magnetik bölgesindä keskin bir yufkalama, Göteborg gezisi olarak adlandırılan bir kütüp kayması yaşandı. Bu birdän diişikliklerin sebebi, çekirdeki diişikliklerin sebebi olduunu anormal magnetik aktivisi. Bu bilim adamların Geç Driasın buzul çekirdeklerinin toz hem asit yaamurun izlerindän not alındı, büük ölçüdä vulkan patlamaları göründü. Kol maarasında bulunan katlanma analizleri yaklaşık 13.000 yıl geeri vulkanik kısa sebep olan bir vulkan patlamalarını hem dünnä büün dä buzullaşmasını gösterer. Drias bitkilerindä bir ısınmadan sora hep ölä temperaturada keskin bir suuma oldu. Bu olay megafaunanın büük bir yok olmasına yol açtı. Sibiriyanın souk yamaçlarında buzla binnärcä donmuş mamont hem başka hayvannar bulundu. Kromanyonlar ölmelerini sebebi oldu hem insan nüfuslarını keskin bir düşüş oluştuunu gösterildi. Hepsi bu korkunç olaylar sadecä birkaç on yıl içindä oluşmuş. Aynı feläket olayları planetamızda sadecä 12.000 yıl öncä diil, daa öncä dä meydana geldi. Dataların yannışlıkları dikkatinä alındı. Bu döngü geolojik verilerin pek ii izlendi. Bilim insannarı arasındaki kıyametlär için kitaplarında hem işlerindä biri-birlerindän baamsız olarak bu konu hakında yazmışlardır. Vladimir Bubnenkov, Vitaliy Buşuyev, Aleksandr Baturin, İgor Kopılöv, Nikolay Petrov, Duglas Vogt hem başka birçok bilim adamnarı yaklaşık 12.000 yıllık bir perioda dünnedäki global feläketlerin döngüsünü annamaya başladılar. Geologiya, paleontologiya hem arheologiya bu döngünün geçmiş feläketlerini çok sayıda kanıtladılar. Bu feläketlär olayların herbiri sadecä klimat durumdaki birdän diişiklikleri diil, hep o vakıtta geodinamika enidän yapılması da harakterize edilmiştir. Magnetik alanı zayıflaması hem diişmesi, yaygın korkunç vulkan patlamaları, tektonik enidän yapılma, atmosferik sıcaklıkta 10-na 15 gradusluk diişimlär hem dünnä okeanusun seviyesindä 20 ilä 50 metrelik diişikliklär dä ardından büük ölçüdä buzullaşmalar. Her döngüyä magnetik alanı bir diişiklik hem güçlü vulkanik patlamalar eşlik ettiindän bu durum ţiklın planetanın çekirdeendeki diişikliklärlä bir olduunu açıkça göreriz. Tıpkı şindi olduu gibi. Feläketlär ţiklının aktiv aşamasına gireriz.